Txoj kev sib tw ntawm Hmoob Kib Thiaj Luag rov qab los txog lub zog ntxiv. Yog li ntawd peb sawv daws los npaj saib hais tias Hmoob Kib Thiaj Luag yuav sib tw mus lom zem npaum li cas. Yog tias nej sawv daws tuaj txhij lawm, ces txij qhov no lawm tod peb yuav tau los mus sib tw. Nej ob tug ntawm nej yuav tau los mus sib tw, yog tias leej twg xub mus txog qhov peb paub mais thiab xub mus txog tom peb daim cij ces tus ntawd yog tus yeej, txwv tsis pub leej twg koom los yog tias siv lub tswv yim li qhia, qhia rau nej paub li ntawd. Yog tias nej tseem siv lub tswv yim uas tsis zoo thiab ces peb cov ntawm no yuav muab tus ntawd txiav txim swb. Yog li ntawd nej ob tug ntawm nej hnov los los tsis tau, yog hnov lawm ces npaj suv ib txog peb ces nej yuav tsum mus. Ob, tsa tsa tau kuv tus ntseeg ntawm no, pov li mus saib. Ob, yog kev ceev li kuv tus no ces xav hais tias Hmoob Kib yeej cav tsis tau li no. Koj tsis li ces rau siab mas, ces koj yuav mus qeeb tau npaum li. Hauv yug, tuaj deb npaum li kuv no ces Hmoob Kib yeej caum tsis tau li lawm, niag Hmoob Kib ntawd nkag li qwj xwb na. Yog hais tias nej twb tuaj txog lawm ces nej cov ntawm ko cia li mus nyob txhua txhua qhov chaw, txhawm rau qhov kom peb yuav tsum yeej tus hluas ntawm no xwb, nej puas hnov? Ua li ntawd peb mam li mus npaj. Yog li lub sij hawm no txhua leej txhua tus thiaj tau npaj raws li txoj phem no hais tseg. Ncig mus ncig los li no saib puas pom Hmoob Kib tuaj txog qhov twg. Ub yog, laj tau Hmoob Kib dag lawm xav paub tias Hmoob Kib txog qhov twg lawm ne. Hmoob Kib txog qhov twg lawm thiab ua cas tsis pom tuaj li ne yog? Yog lawm, Hmoob Kib mas qeeb tshaj plaws li, Hmoob Kib mas yeej tuaj tsis txawj txog kiag li. Sib ntsib dua na luav, kuv mus ua ntej lawm os. Ua li, ua cas yog Hmoob Kib, Hmoob Kib ua ntej pem lawm thiab no?